Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa kabar semuanya? Semoga teman-teman dan keluarga selalu sehat serta dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dengan Kampung Sehat di sini, kali ini saya akan memberikan tips bagaimana menghilangkan batuk dan sesak napas menggunakan jahe dan gula merah atau gula aren. Untuk bahan-bahan yang dibutuhkan tadi sudah saya sebutkan, pertama jahe dan kemudian gula aren atau gula merah. Oke, tanpa basa-basi panjang, cara membuatnya pertama-tama parut jahe hingga halus seperti ini. Apabila sudah selesai memarut jahenya, tinggal kita tambahkan gula aren yang sudah kita iris ini. Apabila sudah tercampur kedua ramuan ini, langkah terakhir adalah kita akan memasak ramuan ini. Oke, langsung saja kita memasaknya. Nah, ramuannya sudah selesai guys. Untuk cara konsumsinya cukup 1 sendok pagi, sore, dan malam ketika akan tidur. Minum secara rutin selama seminggu, insya Allah batuk dan asma akan sembuh. Oke, saya cukupkan sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.